Focus Asia. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. July thla nihnih Nithumni Baibal Thiang relnak Genesis a ngan 21, a hme 5, 8 in 20 tiang. Isak a chuah ah Abraham cu kum 100 a si. Ngakchia cu a ṭhang i a hnuk thlah ni ah Abraham nih puai nganpi a serpiak. Nikhat cu Izipt minu Hagar nih Abraham a hrinpiakmi fapa Ishmael kha Sarah fapa Isak he cun lente an i celh. Cucu Sarah nih a hmuh i, "Hi salnu le a fapa hi ṭhawl hna. Ka fapa Isak nih a co awk hnga a simi a chawva vialte hi hi salnu fapa nih hin a tinco ve awk a si hrimhrim lo," a ti. Hi nih hin Abraham cu a lungre a theihter ngaingai. Zeicahtiah Ishmael zong cu a fapa a si ve. Sihmanhsehlaw Pathian nih Abraham cu a thawh i, "Ngakchiapa le na sal Hagar kongah lungrethei in um hlah. Sarah nih aan chimmi paoh cu tuah ko, zeicahtiah tefa kan kamhmi cu Isak chung hin an chuak lai. Na salnu fapa zong kha tefa tampi ka pek ve lai i miphun pakhat an tling ve lai. Amah zong cu na fapa pei a si cu," a ti. A thaizing cu zingka tein Abraham nih Hagar cu rawl tlawmpal le saphaw tithawl ti a khat tein a ummi kha a pek i nau kha a puakter i a kalter hna. Hagar cu Beersheba ramlak ah khan a vai lengmang. Ti cu a dih tikah ngakchia cu burbuk pakhat toiah a chiahtak i lamhla nawn thalkah phak hrawng khin a hngah. Ngakchia a thih cu ka hmu ngam lo, a ti i cuka i a ṭhut lioah cun fak piin a ṭap. Pathian nih ngakchiapa a ṭah cu a run theih i vancung in Pathian vancungmi nih khan Hagar cu a run chawnh i, "Hagar, zeicahdah na lungre a theih? Na thin phang hlah. Pathian nih ngakchiapa a ṭah kha a theih cang. Tho law, va kal law, va cawi law, va pom. A tefa cu miphun nganpi ah ka ser hna lai," a ti. Cun Pathian nih Hagar cu a mit kha khua a hun hmuhter i tikhur pakhat a hmuh. A va kal i tithawl khan ti cu a va than i ngakchiapa kha a dinh. Ngakchiapa cu Pathian nih a umpi i a ṭhang i Paran ramlak ah khan khua a sa. Amah cu sakah thiam ngaimi a hung si. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak Matthai a ngan 8, a hme 28 in 34 tiang. A biatlangpi Jesuh nih khuavang tuahmi pahnih a damter hna. Jesuh cu rili khattelei ral Gadarin mi hna ram kha a va phan i miruak vuinak lungkua chungin a rak chuakmi pahnih nih an rak ton. Hi hna hi an chung i khuachia a ngeimi an si i ṭih an nung tuk hringhran caah cu lam ah cun ahohmanh an kal ngam lo. Hmakhatte ah khin an ai i, "Pathian Fapa, zeidah na kan duhnak a um? A caan a tlin hlanah kannih dantat awkah na ra maw?" tiah an ti. Cuka in aa hlat lem lomi hmun ah khin vok kha an tlong lulhmalh ko. Khuachia nih cun Jesuh cu, "Kannih cu na kan chuah ding a si ahcun vok chung tal ah khin kan luhter," tiah an nawl. Jesuh nih cun, "Va kal u," tiah a ti hna i cucaah an chuak i vok chungah cun an lut. Vok cu an run ningpi in lungpang cun an zuang ciammam i rili chungah cun an tla i an thi dih. Vok zohkhenhtu hna cu khulrang in khua chungah cun an va le i cu kong cu le khuachia nih a tuahmi hna kong kha an va chimh hna. Cucaah khuachung mi vialte cu Jesuh ton awkah khan an i thawh i an hmuh tikah, "Kan ram hin kir ko," tiah an nawl. Bawipa thawngṭha bia a si. Bawinu Mary kong. Kan Baibal Cathiang chung kan zoh tikah Bawipa Jesuh nih cun lam le biatak le nunnak cu keimah hi ka si. Keimah sinin ti dah lo cun ahohmanh Pa sin an phan kho lo. Johan a ngan 14 a hme 6 tiah a ti ko nain zeicahdah Catholic hna nih Mary hi hi tluk tiangin upatnak le bochannak an ngei hnga? Vawlei minung vialte a kan khamhtu cu Mary cu a si ṭung lo, Jesuh Khrih lawng pei a kan khamhtu cu a si ko cu. Amah Jesuh Khrih cu pei kan biak awk a si ko cu. Mary tham cu Pathian Fapa minung cannak dingah caan tlawmpal hlan chungmi pei a si ko cu tiah ruah setsai loin a chim pengmi kan tam ngai ko. Tahchunhnak an lakmi hoi hna ahcun innsak an duh tik i rianṭuan ṭhutdir chungnak i a sakmi ngensin an ser chommi bantuk pei a si ko cu hei ti te hna le arti cu a fa a keuh hnu ah a heng cu hmunthur ah pei hei hlonh chih beh a si ko cu. Arti heng cu biatak tein fimhlawm le hmaizah upat len awk a tlak ṭung lo ti te hna lengah zu le va hna zong tetet hnu le fonfat hnu ah an bu cu an hlam ṭung lo tiah ngensin sak chungmi arti heng zubu vabu he aa tahchunh ngammi mihrut ralṭha hna zong an lang pah len ko. Cucaah Jesuh cu a hrin hnu ah Mary cu telhmam moih awk a herh lo i ṭhathnem santlaihnak zong a ngei ṭung lo timi biathlam a leng hoi. Vawlei mi khamhnak tuanbia ah Bawinu Mary he aa pehtlai in arti hawng a heng bang hlan chungmi a si le si lo cu hramthawknak Baibal Genesis in a donghnak biathlam tiang kan zoh lai i kan dothlat ta hmasa a hau rih lai. Nangmah le minung cu nan i ral lai. Na tefa hna le minu tefa zong ral kan siter hna lai. Minu nih na lu kha rial an zuam lai i nang nih a kedil kha cuk naa zuam ve lai, tiah a ti. Genesis a ngan 3 a hme 15. Hi Baibal cacang zoh tikah rul lu a lamtu ding nu hi ahodah a si hnga? Evi a si hnga maw? Asiloah nu dang pakhatkhat an si hnga maw? Evi a si ko lai tiah ti u silaw Evi cu a rultu nih cun pei a rak thlen khawh diam i sualnak chungah a kan tlakpi chih i Pathian chiatserhnak zong cu a huah pah cang cu. Evi nih a ke in rul lu a lamh khawhnak ding cu sullam ngeih khawh a si lo. A si ah tah ahodah a si kun hnga? Nu dang cu si khawh dawh an si hrim lo hih. Vawlei mi vialte a kan tlanh i a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih i a nu tu hi rul lu a kan lamhpiaktu nu cu a si ko. Hiti kan chim tikah a cheu nih mah leikap hoih rumro i mer ah an kan ruah sual ve hnga caah sau deuhpi in kan vun fianter rih tuah lai. Johan ṭialmi Biathlam cauk chungah cun hitihin a ṭial. Cun van ah khin khuaruahhar a simi hmelchunhnak nganpi pakhat a lang. Minu pakhat a lang i a thuam ah nika a si. Thlapa kha a ke in a lamh i a lu ah arfi 12 bawi luchin aa chinh. Nau a hring dengmang i nau nganfah in a ai. Biathlam a ngan 12, a hme pakhat in pahnih. Amah minu hi ahodah a si tiah dah ruah awk a si hnga tiah tuktonh tikah Jesuh nu Bawinu Mary a rak si diam ko. Asinain a cheu cawnpiaktu le phungchimtu hna nih cun Baibal chung i nu tiah a ummi cu Khrihfabu pei a si ko cu tiah an ti i a cheu Baibal cacang i nu timi Khrihfabu tiah a ti duhnak zong a si ve taktak ko nain Biathlam 12 i minu tu hi cu bupi ti duhnak si loin Mary tu a sawh deuhmi a si. Zeicahtiah nu cu nau nganfah in a aimi nu tiah a ti i Khrihfabu nih nau a pawi i nau nganfah in a ai si loin a pawitu nu a ai tiah ti duhnak tu a si. Cun miphun vialte thirfung in a uktu ding fapa kha minu nih cun a hrin. Sihmanhsehlaw ngakchia cu an lak zau i Pathian le a bawi ṭhutdan cungah an kalpi. Biathlam a ngan 12, a hme panga. Thirfung in miphun vialte a uktu ding fapa cu ahodah a si? Jesuh Khrih hlei in midang hmuh khawh a si lo. Hi kong ah hin minu timi hi Khrihfabu a si ahcun Khrihfabu nih miphun vialte thirfung in a uktu ding fapa cu zeitin khin dah hrin a si hnga? Khrihfabu cu amah Khrih hrimhrim nih pei AD 33 ah a derhtami bu a si cu. Cucaah cun Biathlam 12 chung minu cu Khrihfabu a si tiah sullam an ngeihtermi cu a sullam a um lo i ruahthiamnak le thlendan thiamnak a ngei lo i phungning nunnak a ngei lomi ruahnak deuh a si. Cucaah miphun vialte a thirfung in a uktu ding fapa cu Jesuh a si i Jesuh a hringtu nu cu Mary a si ruangah Biathlam a ngan 12 a hme pakhat chung minu cu Bawinu Mary hrimhrim a si ko ti kha a fiang. Hi kong hi Profet Isaiah nih a rak chimchungmi bia a um. Atu cu Bawipa hrimhrim nih hmelchunhnak an pek lai. Fa a pawi liomi nu pakhat a um i fapa a hrin lai i a min ah Emmanuel sak a si lai. Isaiah a ngan 7 a hme 14. Hi Baibal kan zoh kan hmuh tikah Bawinu Mary cu Pathian Fapa minung cannak dingah arti heng bang caan tlawmpal hlan chungmi menmen a si lo i vawlei hramthawk in ningcang te le sullam ngei ngai in rak thim chungmi a rak sinak kong tu kha a hung fiang deuh chin. Minu cu ni 1000 le ni 200 le ni 60 an rak zohkhenh lainak hmun le hma zong Pathian nih a rak timhciami hmun ah an kalpi. Biathlam a ngan 12 a hme 6 tiah an hmuh i Mary le Joseph zong bawhte Jesuh cu Herod siangpahrang ralkut in luatnak dingah ni 1260 chung Baibal caang zong cu hiti in a ṭial. Matthai a ngan 2 a hme 15. Cuka ah cun Herod a thih tiang kha an um. Hi thil cu profet ka in ka fapa cu Izipt ram in chuah awkah ka auh a timi bia tlinh awk caah khan a si. Cuti a rak um caah cun Pathian nih a timhpiakmi ram ah an tlikpimi fapa hringtu nu cu Mary a si ko. Cu lawng si loin Cathiang nih limkeng cu minu cungah khan a thin a hung ngaingai i minu tefa a tang rihmi vialte hna doh awkah khan aa thawh. Cu hna cu Pathian nawlbia a ngai i Jesuh nih a phuanmi biatak zumh awk tlak tein a tlaihmi hna kha an si. Biathlam a ngan 12 a hme 17 tiah a vun ṭialmi he pehtlai in nangmah le minu karlak ah siseh, na tefa, na miphun le minu tefa miphun karlak ah siseh, ral kan canter hna lai i minu nih na lu lamh an zuam lai i nang nih a kedil cuk naa zuam lai tiah Pathian nih a timi hna Genesis a ngan 3 a hme 15 Baibal caang hi a kheng ngaimi a si ruang zongah Biathlam a ngan 12 a hme 17 minu le Genesis a ngan 3 a hme 15 i minu a timi hi Mary ṭhiamṭhiam cu a si ti kha a lang ngai. Maw ka Bawi Jesuh, ka zaangfah ko sawh, vawlei sui le ngun rothil kan hal lo, na Thlarau Thianghlim ṭhawnnak ro kan hal ee. Vawlei ah na sunparnak langhter in van lei muisam keng tu si ka duh ee, kan minung sining cun ka ting kho hrim lo. Kei ka caah tei a har bikmi ral cu midang si loin keimah hi ka si ee. Mah le mah tein uk khawh nun ṭhawnnak thlarau hriamnam hmang thiamtu si ka duh. Kei hi mualpho in nang tu lang peng ko mu. Ka hmur le ka ah ralvengtu chia law ka lei le dang hi khuaiti zu thlum bang mikip damnak le nun cawmnak chuahter law. Rungrul le cangcel nun hman. ka caah tei a har bikmi ral cu. Midang si loin keimah hi ka si ee. Mah le mah tein uk khawh nun ṭhawnnak thlarau hriamnam hmang thiamtu si ka duh kei hi mualpho in nang tu lang peng ko mu. Bawipa na ceunak lang loin phengtu kan minung hlun cu sur in rial dih law na thlum na alnak mikip nih tep hna seh. Aaron ṭhiangṭhunh bang hrawt nun pil lei dawh in a par i thei ṭha aa tlaimi nun khi si ka duh ka bawm hram ko Bawipa. Kei ka caah tei a har bikmi ral cu midang si loin keimah hi ka si ee. Mah le mah tein uk khawh nun ṭhawnnak thlarau hriamnam hmang thiamtu si ka duh kei hi mualpho in nang tu lang peng ko mu. Ka minung fimnak kan hman paoh le Bawipa na fimnak cu thuken in ka um kei fimnak cu lamcen ceu a phan lo. Kan minung ṭhawnnak le thiamnak le thil ti khawhnak vialte mualpho hnu ping lei van lei thlarau ṭhawnnak langhtertu na si. Kei ka caah tei a har bikmi ral cu midang si loin keimah hi ka si ee. Mah le mah tein uk khawh nun ṭhawnnak thlarau hriamnam hmang thiamtu si ka duh kei hi mualpho in nang tu lang peng ko mu. Kei ka caah tei a har bikmi ral cu midang si loin keimah hi ka si ee. Mah le mah tein uk khawh nun ṭhawnnak thlarau hriamnam hmang thiamtu si ka duh kei hi mualpho in nang tu lang peng ko mu. Thinlung laknak a hung chuak. A ṭialtu Father Maung Sing. Biathlam cauk cu mi pakhatkhat a ra dingmi kong a si. Hi kong cu Jesuh Khrih le amah voihnihnak a rat lainak kong kha a si. Hi kong cu Khrihfa hna nih Greek holh in parousia an timi an lehmi kha a si. Suimilam pakhat hnu pakhat 1985 Milwaukee Chapel ah mi pakhatkhat an timi cu Jesuh Khrih kha a si i amah cu Catholic tlangbawipa nih changreu a cawimi pa kha a si. Hlan deuh Khrihfa hna nih an hmanmi a si deuh. Khrihfa hna nih an hman a si ahcun ka hngalhmi ah chikkhatte ah van nih vawlei kha a tongh colh lai. Ka Bawipa le ka Pathian, cucu nangmah hrimhrim kha na si. Atu tiang zongah fakpi in biahalnak kaa tuahmi cu ka chungah a caam peng. Cucu Missa raithawinak a hrampi aa thawknak, cun Catholic tuanbia pehzulh in a kalnak, cun biaknak phung a dih umnak in Pathian biaknak ah an kalpimi hna hi an si. Hi bia halnak nih hin caan saupi Catholic Khrihfabu ka rak hlathlainak kong kha tampi fianternak a ka pek. Atu caan ah hin midang kha cutin a si tiin va puh i mah ruahnak lawng va chimh asiloah hngalh duhnak a ngei ngaimi thil kawltu tibantuk kha kei ka hal duhmi hna an si lo. Kei ka kal ningcang cu Kei ka kal ningcang cu fapa nih a pa pawngte ah a um in fapa nih a pa pawngte ah um in a si kho lomi hna kha hal. Thil ṭha tlaih awkah a ṭhami a haltu le lamhlatpi i arfi a zapei cungah umter dingin a duhmi fapa bantukin ṭhatnak i tlaih kha ka duh. Kan pa a si caah nang zong nih na ka el lai tiah ka ruat lo. Fimnak kan kawlmi cu amah Missa raithawinak kha kan kawlmi a si. A hnu bik ah thil pipa a cangmi ah khan amah biakamnak kha tacik a khenh. Cu zong cu kanmah ṭhiamṭhiam he khan a si ko. Amah fale ah khan a kan ser. Hi cauk hi a tam deuh a si zongah a tlawm deuh a si zongah keimah nih record ka tuahmi a si i cu caan cu kan Catholic phung a rumnak kawlhawlnak ka tuah lio kha a si. Ro kan comi chungah hin Baibal hi a dihlak in aa tel. Zeihmanh nih a donh khawh lomi tette kha Missa raithawinak ah hin a um. Hihi cu miding mi hna a fekmi cawnpiaknak kha a si. Fimcawngtu hna hlathlainak ah siseh, thlacamnak tawhfung The Methods of Contemplative Prayer a ningcang an tuaknak ah siseh, thlarau lei hruaitu pope, bishop le pastor hna an si zongah hi vialte hna cu ro kan comi an si. Missa raithawinak ah hin nangmah le keimah zong nih vawleicung vancung khua kha kan ngeih. Hi thil a sining taktak hna nih hin a kan khuh i a kan phum dih. Kan cawlcanghpimi cu biathlam a si ko. A kan dawtu cung Pathian nang tel lo cun rum le hminthang lianngannak fimnak le thiamnak zong hi zeihmanh an si lo. Pakpalawng. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.